हमजों मखापang ले nono saang ringo tere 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 turuk no chini sung sanai turuk no phunuknai turuk no kasanai chini kok borok haparni kok borok sanai chini amani kok borok hapar channel Newstar naitungnai khajani joto takhuk tei bukuk song mare tei kiching song kok borok hapar to chung belai no sinimung mankha tabu kok borok hapar no yakarei bo hindi haparo eba hindi mosamung haparo bomkhai performance phunuguitung nainadi chini channel Newstar ni video clip ni bisingtu naitungnai khapangni joto takhuk tei bukuk song tini asukno phainai salogo eba phainai dinnogo chung norokno tei kaisa katal topic tuino phunukna chaitungo tini asukno phainai salogo chung norokno eba norok katal video naina muchung kha hingkai chini channel Newstar no tabukno like comment tei paithago subscribe khaina ungthuk asukno phainai salogo chung teibo kaisa topic tui norokni buskango phaina chaitungo tini asukno jotono hambai tei khulumka।